Dobar dan dragi gledatelji, dobrodošli na još jedan tutorial do Woodskois channela. Danas ću vam pokazati kako popraviti ove upitnike, to jest kako pisati č, č, ž, ž i ostala slova. Kao što vidite kada upišemo, evo ja sam pisao č i stavio mi upitnike, ja ću vam pokazati kako to treba napraviti. Evo kad se prijavimo na naš account, odemo na FTP Access. Prvo ćemo promijeniti šifru jer mislim da je bitno da stavite neku šifru koju znate, neku jednostavno. Change. Krivo sam upisao. Evo sad kad ste promijenili šifru idemo ponovno na FTP. Evo sad, znači sad što nam treba program FileZilla. Preuzmite ga. Znači client download i ovaj Win32. To će vam biti u zipu, raspakirajte ga. Evo ja sam ga raspakirao. Otvorite program. Kada otvorite program upisujemo sad ove informacije. Kopiramo ovo na host. Kopiramo username. Lozinku samo upišite. Sad smo je promijenili. I port. Evo kao što vidite ovo su sve naše datoteke koje se nalaze na našoj web stranici. Ja preporučujem da napravite jedan novi folder. Evo ja ću ga napraviti na D disku. Evo kao što vidite imamo sve web stranice gdje se nalaze te moje datoteke. To si sačuvajte obavezno. Evo ja ću tu dodati jedan novi folder. Web 2. Ok. I ovo ću ovdje sad znači stisnite na CTRL-A. Tu ću otvoriti web 2. Znači CTRL-A da označim sve i povući ću ovdje. Evo sad ovdje pišemo znači kako ide prenošenje. Ovo može potrajati do nekih 10 minuta. Ja ću pauzirati video pa ćemo nastaviti kasnije. Jako bitno je da ovo napravite. Evo ja ću pauzirati sad video. Evo ja sam odpauzirao video. Evo ovdje piše znači broj koliko vam još datoteka ostalo za prinos. Evo ja sam pri kraju još samo 3 su ostale. Evo znači file transfer, znači uspješno smo prebacili sve to. Sad otiću na local disk gdje sam to spremio, na web 2. Kao što vidite ovo su vaše datoteke. Znači wp config. Ovo ću kopirati na desktop. I isto tako ću copy paste za svaki slučaj da imam to 2 puta. Ovo ću otvoriti u Notepadu. Word wrap da vam je isključen obavezno. Spustite dolje dok ne nađete ovaj define character, ovo kao za slova gdje vam piše UTF-8 i ovaj collate. I sad samo ispred ovog define dodajte ovo, znači shift i 7. File save x. Ponovo ćemo otvoriti da vidimo. To je to. Evo sad ćemo otići samo na FileZilla, otići ćemo, naći ćemo to naše koje smo uredili, nalazi se na desktopu. Evo našli smo ga, znači wp config. Pazite, ne onaj copy, mora se isto zvati wp config. Evo sad ga povučemo, znači izbrišemo ga, povučemo ponovo. Evo vidimo da je ponovo prebačeno, ovo možemo zatvoriti x. Otićemo ponovo na našu web stranicu, refresh ćemo. Evo vidimo treći post upitnike, evo edit post. Evo probat ćemo upisati sada neki tekst. Treći post č
update. Evo bio post. Evo kao što vidite više nemamo problema sa tim č i č. Evo pokazat ću vam to i ovdje. Evo nisam spremio, pardon. Update. Evo kao što vidimo više nam kvačice nisu problem. Hvala što ste gledali ovaj tutorial. Doviđenja.